Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi biraz farklı, özel bir atmosfere davet etmek istiyorum. Çünkü bu video sadece güzel karelerden oluşan bir seçki değil. Uzak şehirdeki Cihan ve Alya'nın hikayesinde eksik olan o anları bize sunma girişimim. Çünkü onların diyaloglarını dikkatlice izleyen herkes, aralarında her zaman gösterdiklerinden daha fazlası olduğunu, kısa gerilim anlarından, gizli sarılmalardan, rastgele dokunuşlardan daha fazlasının olduğunu kesinlikle hissetmiştir. Bu yüzden senaristlerin bize bu anları vermesini beklemek yerine, onları kendim yaratmaya karar verdim. Hayal gücüyle, duygularla, yapay zekayla, ama karakterlerine ve en başından beri aralarında yanan kimyaya azami saygı göstererek. Onları mücadele içinde görmeye alışkınız koşullarla, düşmanlarla, kendi gururlarıyla, kontrolü kaybetme korkusuyla ve neredeyse her zaman yakınlıkları yarım bir adımda, yarım bir nefeste, gerekenden daha uzun süren bir bakışta son buluyor. Ama asla bir öpücüğe dönüşmüyor ve her seferinde ekranın karşısına oturup bu gerilimi o kadar güçlü hissediyoruz ki. Sanki bir saniye daha ve bu gerilim kırılacak, bir an daha ve sonunda güçlü, kısıtlanmış, temkinli olmaktan vazgeçecekler, sadece. Birbirlerine daha yakın olmak isteyen bir erkek ve bir kadına aşık olacaklar. Bu video, işte bu düşünceden doğdu, zorlu bir günün ardından yalnız bırakıldıklarında. Odada sessizlik olduğunda, kapının ardında ayak sesleri olmadığında, aralarında hiçbir engel kalmadığında ve Cihan, geri çekilmek yerine, yavaş, kendinden emin ama içsel bir mücadeleyle dolu bir adım öne attığında, Alya'ya korunması gereken bir kadın olarak değil, sevdiği bir kadın olarak baktığında ve her zamanki temkinliliği yerine bakışlarını tutmasına, geri çekilmemesine, bu yakınlığı korkusuzca hissetmesine izin verdiğinde neler olacağını hayal ettim. Bu videoda parmaklarının tesadüfen değil, bilinçli bir şekilde iç içe geçtiği, adamın kadının yüzüne yavaşça, her bir özelliğini ezberliyormuş gibi dokunduğu, kadının dokunuşuna şaşkınlıkla değil, güvenle karşılık verdiği, kucaklaşmalarının daha uzun, daha derin, daha sıcak hale geldiği ve öpüşmenin dürtüsel bir patlama değil. Uzun zamandır biriktirdikleri ve artık dizginleyemedikleri tüm duyguların bir devamı olduğu sahneler göreceksiniz. Ve ben bu karelerin her birini, sadece tutkuyu değil, derinliği de hissetmeniz için, güvenin derinliğini, bağın derinliğini, kavga ettiklerinde veya sessiz kaldıklarında bile kaybolmayan o sevginin derinliğini yaratmaya çalıştım. Göstermek istediğim şey, onların yakınlığının sadece fizikle ilgili olmadığı, hepimizin uzun zamandır beklediği ateşli sahnelerle ilgili olmadığı. Soğuk ve güçlü olmaya alışmış bir erkeğin onun yanında birdenbire yumuşadığı, mesafesini korumayı öğrenmiş bir kadının bu mesafeyi en aza indirmesine izin verdiği ve gerilimlerinin yok etmeyen, birleştiren, yakmayan, ısıtan bir tutkuya dönüştü, o anla ilgili olduğuydu. İşte bu atmosferi aktarmaya çalıştım, ateşli ama derin, açık sözlü ama güzel. Bir tartışmanın ardından uzlaşma sahneleri var. Artık sözlere gerek yok. Bir adım ileri, bir bakış, yavaş yavaş daha da güven veren dikkatli bir dokunuş yeterli. Kadının ona sarıldığı, korunduğunu ve aynı zamanda arzulandığını hissettiği anlar var. Erkeğin onu kaybetmekten korkuyormuş gibi sarıldığı sahneler var ve işte bu kucaklaşmada dış dünyanın tüm gerilimi kayboluyor ve geriye sadece nefesleri, ritimleri, yakınlıkları kalıyor. Bu yakınlık nihayetinde başkalarının sözleri veya koşulları tarafından kesintiye uğramıyor. Gerçekten de bunu yaratırken benim hissettiğim gibi hissetmenizi istiyorum. Bu sahnelerin var olabileceğini, mantıklı, doğal olduğunu, aralarındaki bu tutkunun uzun zamandır kaynadığını, bu öpüşmelerin uydurma olmadığını, sadece gözlerinde zaten gördüklerimizin bir devamı olduğunu ve izlerken bir sıcaklık, heyecan veya hatta hafif bir solma hissi duyarsanız,
Bunun bir nedeni olduğunu hissetmenizi istiyorum. Görüşlerinizi duymak benim için çok önemli, bu yüzden bu formatı beğenip beğenmediğinizi, daha romantik ve tutkulu sahneler isteyip istemediğinizi, belki de farklı bir atmosferde, daha kıskanç, daha dramatik, daha hassas veya daha ateşli yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde tam olarak hangi anları görmek istediğinizi yazın. Belki de ilk öpücüğü onun verdiği sahne, sessiz itiraflarla dolu bir gece veya birlikte huzur içinde uyandıkları bir sabah olabilir. Ve eğer bu hikaye yorumunu beğendiyseniz, bu videoyu bir beğeniyle destekleyin. Çünkü beni çok özlediğimiz sahneleri yaratmaya devam etmeye ve bu hikayeyi sizinle birlikte daha derinden, daha duygusal olarak, kalbe daha yakın bir şekilde yaşamaya teşvik eden şey sizin desteğiniz, yorumlarınız ve fikirlerinizdir. Uzak şehirdeki Cihan ve Alya'nın hikayesinin, basit bir dramatik çizginin sınırlarını çoktan aştığı ve izleyiciyi sürekli gerilimde tutan, ancak kasıtlı olarak tam bir boşalma sağlamayan derin duygusal bir aşk hikayesine dönüştü sonucuna varabiliriz. Başından beri aralarında güçlü bir çekim var. Bu sadece kelimelerde veya olay örgüsündeki sürprizlerde değil, bakışlarda, duraklamalarda, çatışma anlarında bile birbirlerine verdikleri tepkilerde kendini gösteriyor ve bu gerilim o kadar somut ki, bazen dizinin kendisi onları yakınlaşmanın tam ortasında özellikle durduruyormuş gibi geliyor. Sorun karakterler arasında duyguların olmaması değil. Tam tersine çok fazla duygu olması ve bu yüzden temkinli, mesafeli, hatta bazen sert olmalarıdır. Çünkü gerçek derin duygular her zaman kayıtsızlıktan daha korkutucudur. Cihan her şeyi kontrol etmeye alışmış bir adam gibi görünüyor. Ancak Alya'nın yanında kontrolü kırılıyor ve bu, gözleri tamamen farklı bir şey ele verse de, soğuk kalmaya çalıştığı her sahnede görülebiliyor. Alya güvenme arzusu ile tekrar incinme korkusu arasında denge kurmaya çalışıyor gibi görünüyor ve bu içsel mücadele, hikayelerini daha da yoğun hale getiriyor. Bir diğer önemli sonuç ise, izleyicinin ilişkilerinin gelişmesine duygusal olarak zaten hazır olmasıdır. Çünkü uzun süredir biriken gerilim, doğal olarak romantik bir atılım beklentisi yaratıyor. Hikaye uzun süre eksik ifadeler, tamamlanmamış lestler ve kesintiye uğramış anlar üzerine kurulduğunda, izleyicinin sadece drama değil, aynı zamanda sıcaklık, sadece acı değil, aynı zamanda şefkat, sadece mücadele değil, aynı zamanda yakınlık yoluyla uzlaşma istemesi mantıklıdır. Hikayeleri sadece sınavları değil, aynı zamanda gerçek yakınlık anlarını da hak ediyor. Bu da onu izleyici için daha da güçlü ve duygusal hale getirecektir.